Vénganse. Because I got like a bunch of pictures on there. Like I got a bunch of videos. Huh? Oh yeah. Look at my gear. Wait on the side where they do a little bar and Y Nelly, I'm gonna watch the fight card. mira este. We're gonna go watch the fight over there. Alright, good. ¿Qué? Se le cayó la puerta, Eric. Se le cayó la puerta, ¿no? Victor! What the hell? Ah, mira, papá. You then? Shit, chilling. Where are you? All the bikes is up there, baby. Cool. I'll check it out right now. Oh yeah. Mi amigo del trabajo. Oh, mira, guacha, tiene ahí bocinitas. Sí. Órale. Ya salió la puerta. Mira, tiene tela ahí atrás. Sí, Mira, mira. Los nenes. Sí, se le cayó la cajuela también. no, así se abre. Ah, ok. Vamos allá con nosotros de acá. Usted tiene muchos Sí, vamos allá. Ahorita regresamos a esta. ¿Vale? Y esta también de chidota. Ay, güey. One, two, three, Las damas son más grandes que las mías. 5. 660. 5. A ver, ¿quién anda por acá? ¿Quién anda por acá? No estoy subiendo. Tiene 7. Vénganse. Ay, güey. Vale, este está chido, ¿no? Dame la mano, gorda. Vamos a mirar lo que dice Eric. No, porque está chingona. Por eso. Ahora este. ¿Cómo sabes? Órale, vénganse. Vaya, vaya, no. No es tan feo. Vamos a ver lo que quiere Eric. ¿Eh? Sí, ahora te voy a decir con la moto de mi amigo. Vénganse. Dame la mano, gorda. Agárrale aquí la mano en la gorda.
Ah, cabrón, a ver. Ah, espérame. Nelly. Yo termino. El motor. Órale. Chido, ajá. Oh, también chido ese trompo. Mira las motos. Esta tiene una. Mira esa que está blanca con verde, es de mi amigo. ¿Es de tu amigo? Ajá, el que me saludó ahorita. ¿Eh? Tiene Ah, tele. sí, Tiene mira. lo que meten las cocas, mira. Órale. Ahí No, no. atrás, desde la tele. Ahí tiene. Oh, mira arriba. Tiene una luz ahí. No sé. Tele. Podemos mirar el. Este nomás está shiny. Shining. Oye, tiene bocinas ahí. Es que mira, Ya. unos son como lowriders y otros son como que tienen speakers y todo eso. No, la mano gorda. Mira, está chido. Mira Órale. las llantas. Del verde. Mira las llantas. So he's gotta go get it fixed tomorrow. Mm. ¿Me tiraste la puerta tú, Eric? Sí, pues tú. Creo que aquí así se abre. Porque ahí mira. No, deja, mami, deja. Atrás también se le cayó. Creo que así se abre. A ver, ¿y atrás qué le pasó? Se abre así. Uy, puedes mirar ya. Si no, mira el verde. No. No, deja, mami, no estás agarrando. Espérate, mami, espérate. Órale, ¿viste? That shit is hot, huh? Ah, yeah. It's got the fucking Yeah. ribbon and the fucking speakers like that. Yeah, I like that shit. Yeah. Yeah. Nice. Fucking doors fucking come down and shit. That's fucking tight. Yeah. Voy a escuchar el carro para que se I like how the trunk opens inside like that. I was like, oh, I want to do that fucking shit. Yeah. You got some ideas? That Not that you want expensive? to. Well, I mean, it is if you don't have a hookup. Oh, You know yeah, what I'm you're saying? right. You got to be either with the car club or now. Like, you know what I'm saying? You got to, like, if you want to do it and you fucking.